Wel, mae gennym ni andros o dasg ar hyn o bryd yn does. Job gyntaf ydy sicrhau bod ni yn cludo pobl sydd wedi parcio mona i'r maes. Mae gennym ni 16 o fysys yn gwneud hynny ar hyn o bryd. Ac yna wedyn dod yn hwma i'r maes. Mae yna drefniadau mewn llaw i llnau y maes. Ond wrth gwrs, fel da ni'n llnau, mae mwy o gerbydau yn dod arno, mae mwy o fwd amdano fo, felly mae'n dasg sydd yn gorfod para am ddyddiau. Da ni yn gofyn i bobl i fod yn ofalus, da ni yn gofyn i bobl i ddod yma a gwisgo'n gall os ydyn nhw'n dod, ac yna wedyn i bod yn amyneddgar. Mae yna broblemau i rei pobl efo'r maes, ond efo'r dŵr ar glaw gawson ni ddoe, dwi'n meddwl bod yna neb wedi gallu gwneud unrhyw beth yn wahanol nag yn well na beth da ni wedi gwneud ar hyn o bryd. Wel, dydyn ni ddim, mewn byd delfrydol, fydden ni'n licio gweld yr haul ma'n para am weddill yr wythnos, ond yn anffodus, da ni methu ar rheoli'r tywydd. Mae rhaid i ni gymryd yr hyn sydd yn dod i ni, ac mae rhaid ni geisio paratoi ar gyfer hynny. Da ni yn y broses, da ni erbyn hyn yn asesu pob un dim drwy gydol y dydd, pob dydd. Felly mi wnawn ni ymatab i fel mae pethau yn datblygu. Ond ni'n gobeithio erbyn dy Merchar, ella bydd y meysydd parcio yma sydd ar hyn o bryd ddim yn cael ei defnyddio. Bydd hynna wedi cael cyfle i sychu a byddwn ni'n gallu defnyddio'r hynna eto, ond gawn ni weld. Os yw'n pwynt i fi ddechrau meddwl am dy Gwener heddiw yma, mae gennym ni ddigon o broblemau heddiw yma i'w sortio allan.